الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد شفيعه وخليله وحبيبه وصفيه من خلقه، صلى الله عليك يا سيدنا يا رسول الله. الحمد لله كما ينبغي لجلال نور الله ولجمال عظيم سلطان الله. لك الحمد يا رب ما ذكرك الذاكرون، ولك الحمد ما غفل عن ذكرك الغافلون. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها ذنوبنا، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تستر بها عيوبنا، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشرح بها صدورنا. يا ربي إن ذنوبي في الورى قد كثرت، وليس لي عمل في الحشر ينجيني، وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. اللهم ربنا وارض عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. برای دریا ایمان دریا بهوری از وصیتا دستور اسلام النفس خو نفسا ودكم. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا ويعظم له أجرا. إنسان تقوى خود تعالى بخو بقري خدا عز وجل قلتي أزي قنهي عفو بكم، أزي قنهي عفو بكم، وأزي أجراويجي مظن بكم ويعظم له أجرا. رب العالمين بيجي ومن يتق الله إنسان هيا بش خداوي هبي تفروتناوي كريارياوي دماليوي حركاتيوي بيفيوي تبعيوي أخلاقيوي إنسان زانبي خود تعالى راسري ويا أو معنى تقوايا تهربختي بن أمر خدادي أفدشن جباته پیدا بو خود تعالى بجي هنگاني أزي دريه هر خيري جي رفكم. قال لي مسلمانا بيقومان إنسان خود تعالى تشيكري بطرزكي بنقشكي دلال وعزيز، لكن أبي إنسان أم بينن شقاس دنيا في آذابو أبي إنسان زعيفة، أبي إنسان بقوته والبيش ويا والبرشع في ويا بأبي إنسان زعيف. قوب آيتي برهاتنا إنه إنسان زعيفة وأني دياري وبكم وآيته دليل ويناك نخوشيك بسيط ميكروبك زعيف أو دا عرضي با بيشك حفتاك المال هشت شكري بلند بي جاني بيتشي هستي وير زيد بي قلشكي بيتشي حاشا ميز ميني عاصي ذبدنا ويدا تسمم جحري بلاشيد كذي قلشكي ويخراد بن تانسيوني بلند بي زيدي وعياري بي شعبي ويكورد بي إنسان قلبي ويتسكني ديخو ياكرن إنسان ضعيفة. رب العالمين القرآن الكريم ده فرمان كيد بيجي وخلق الإنسان ضعيفا. بس راستر قوتن قوتنا ذا الجلال والإكرام خداني حق إنسان ضعيفة. تبو خوازي زان بي إنسان شقاز ضعيفة وحياته إنسان شقاز كرته بس جهداري فهر سي آية بكا سي آية جروجا إنسان دايك تبي وتي دنياي حياة قد شي قبريت سي آية دا جهدار بكا بلاغتها في آيته من أي شيء خلقه. خذ تعالى بيجي إنسان يشتشي وياه من أي شيء خلقه ونشتشيبونا أف مزناهيهان أف بطريتيهان أف ظلمهان أف تعداريهان ونزعيف من أي شيء خلقه. خذ تعالى بيجي ما وشنا من نطفة خلقه اجدم لك آف اشكوكت حاشا يا جماعة الجيه ميزيكت شاوا إنسان يقول جيه ميزي تجارة شي بيه خو نفسه خو مظن بك جباف تشودي وجدي هات الدنيا من أي شيء خلقه. أف آية إنسان بعاقل وإنصاف تفكرها في آية بك نفس بيرشي نابي جدم لك آف شي ويا من نطفة خلقه ثم السبيل يسره. ام دنيا وجيان في شاي ذكر بخبتا بشغلها بكا. Ayeta siya çima? Thumma amatahu fe aqbarah. Xlas. Tirbayî kolan veşartin. Ya Allah, ya Allah. Çiqa heyata însana kurt e. Çê bû, mezin bû û mir. Ev heyata însana ya. Dil însana biner qisûra ava dike. Ne manayê Xwedê Teala bijê xaniya ava neke û ne şixul û ticaretê neke na. Manayê Xwedê Teala bijê bila mirin bîra te bê. Eslê xwe ji bîr neke tu kî? Bavê te kî bû? Adem kî bû? Adem gunehkê min cinnetê avêt ya ebdê min. Wextên bavê te cinnetê gunehkê avêt ez ê te jî bavêjim. Xwe mezin neke Xwedê mezin e. Xwe bi qîmet neke Xwedê bi qîmet e. Bitir nebe Xwedê Teala ji te zenkîntir e. Zalim nebe Xwedê Teala ji te qewîntir e. Xwe ser kesî pozbilind neke, pozbilindahî kirasê Xweda ye, hicabê nûranî ye. Nexweşiyek ser însan musalit bi însana dê erdê. Îmamê Hakim Kitab el-Mustedrek ala Sahiheyn bijê Cabir gorokê pêxember hate cem me got ana Cibraîl ba min çû. Got got ya Muhammed got Rabbê alemê gotiye ji Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re bêje qala însanekî ji ehlê cinetê bike. Got roja qiyametê mirovek were hizûra Xwedê Teala 500 salî li mêj kiriye. 500 sal emrê we çiqas e emrê we? Emrê vê umetê 50, 60, 60, 90 Kê gihê 150? Kê gihaye 150? Kê gihaye 140? Kê gihaye 130? Ê pir pir 113 û 115 û 117. Kê gihaye 150? Ev însanê ya 500 salî her ro rojî digirt û di nava adakê di avê de rizqê wî dara hinara hero hinarek dayê ava wî li ber rokê ew dalxen ranebûye ew av ranebûye. Rojî û îbadet, Roja qiyametê Xwedê Teala emrî milayketê rehmê dike bêje evdê min bine cinnetê bi rehma min. Bêje ya Rabbî me bixe cinneta xwe de bi emelê min. Min rojî girtiye. Ez ehlê te bûm. Min 500 salî taet û mêj kiriye muselewat dana. Aho Deynê xwe li Xwedê Teala dixwazê, minnetê xwe li Xwedê Teala kiriye. Ev halê însan e îro. Ev ê ku deh sal rojî girtine û pênc sal mêj kirine. Yekî ku melakî re bi meşê bêz welî me. Yekî herê sohbeta alimkî bêz bime welî. Şertê wan, şertê hizkirina alimek exlaqê wan di xwe de peyde kê. Tu wê tewaziya wa di xwe de peyde kê, hizkirina Xwedê Teala golba wa tu bi xwe de peyde kê, ew helalxwerina ku dikin bi xwe de peyde ke, ew nefsa mezin ku avêtine bi xwe re peyde ke. Çawa kirasê te spî ye, bila hundirê te spî bê. Çawa tu li muxateyî çekê xwe, qelbê xwe jî temîz ke ji buxd û kînê û edawetê û dijminatiyê edewa edûtiya qewmî xwe. Bê Xwedê Teala got were ya ebdê min, got ya Reb were. Emelê wî danîn, rojî û taet û selewat raşt neqaxetekî avêtin ser milê teraziyê, mîzêna aliyê dinê. Wextê ew qaxeta piçûk danîn, ew emel timam rakir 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 û dane erdê. Got ya Star ya Reb. Xwedê Teala got evdên bine cehenemê bi emelî wî. Got ya Rabbî ez dexlê te bi rehma te. Ev çi bû hate vir? Xwedê Teala vek ku vê qaxetê vekin vekiriye ev qaxeta han li ser yaz kirina nimeta çe'va. Nimeta ce'va. Vêca ev xutba me gelî misilmana derheqê meseleta qelsbûna mirovan û haceta wan rehma Xwedê Teala. Vî însanî ha Xwedê Teala jê re got got ya ebdê min ma te ji xwe re negot ev bedena te kî saxlem kir. Te negot çawa tu rokê tu nexweş nakevî. Te nizanî çiqa tu zeîf î. Te negot çawa dara hinara sala weqet şîne hinara tu jê dixwê. Te rokê negot ev behr ranebû rokê û tu nexistî bin xwe de. Însanê musilman Gereke ji vê zeîfiya xwe ibret bigire û xwe mezin nebîne, xwe mezin neke, Xwedê Teala mezin e. Îmamê Ehmed kitaba Ez-Zuhda dibêje Umer bin Xettab bêje Xwedê Teala gotiye Azze ve Cel Ena vel insu vel cin fi emrin ecîb. Û ez û cin û însana xelqê xwe tiştekî ecêb nabeyna me de heye. Xelaqtuhum Xwedê Teala dibêje xelaqtuhum min cin û însan çêkirine we ya'budûne xeyrî. Ez cina çêdikim, ez însana çêdikim ji xeyrî min li mêj dikin. Ji pûta re, ji tavê re, ji çêleka re. Bêdîn, bêîman, erzuquhum, ez rizqê wan dişînim û spasî û şikra xeyrî min dikin. Xeyrî, Xwedê Teala dibêje, Eteweddadu îleyhim bi ni'emî we ena xenîyun anhum. Ez xwe bi wa şîrîn dikim. Xwedê Teala dibêje, ez xwe bi ebdê xwe şîrîn dikim bi ni'metê xwe û ez ne mihtacê wa me. Û ebdê min Xwe bi mitehl dike bi gunehê xwe û mihtacê min a. Ê fehm ke. Ez xwe bi wa şîrîn dikim. Xwedê Teala dibêje ez xwe bi ebdê xwe şîrîn dikim va ni'metê xwe. Û ez ne mihtacê wa me. Û ebdê min xwe bi mitehl dikin bi gunehê xwe û mihtacê min in. Rizqê min ji wa re diçê, rizqê min ji wa re derê, rizqê min nazilî wan dibe û gunehê wa ji min re tê. Çiqas însan nezan a, çiqas însan gunehkar a. Innel insane xuliqe helû'a we îzâ messehu şerru cezû'a. Însan Xwedê nas nake illa tengayiyê. 29ê mehê a yazdeha çiwî. We dît Tirkî çi pê hat. Ew furtuna ku li Stenbolê çêbûyî. Wan gemiya çawa da alî. Ew otobêzê mezin ser wê kopriyê çawa da alî. Însan nikev dakevê. Lê qisetekê bêjim. Me bela kir nav cemaetê, xwediyê motobisiklêtekê însanekî ataîst bû. Ataîst yekî tirk ataîst bû, bi motobisiklêtê xwe di wê kopriyê derbas bê. Dî dinya çawa xirab bû. Dît navê Xwedê Teala ê ezîm ê qewîn tecellî bû li dora wî. Fitreta îslamê di qelbî de heye. Her însanê bêdîn û behwerî di qelbî wî de îman heye gerek wî îmanê derxê. Rabû got çi? Kopriya, Tirkî got kopriya ateist olarak girdim, Musulman olarak çıktım. Ez ketime kopriyê bêdîn bûm, ateist bûm. Îman Xwedê netanî. Xwedê min dît ew dinya xirab bê got Xwedê Teala hate bîra min. Got der got got la ilahe illallah Muhammed Resulullah bûm Musulman. Subhanallah. Însan zeîf e, însan zeîf e. Felyenzur el-insanu mimma xuliq. Însan bila xwe binere çê bûye. Xuliqa min ma'in dafiq. Ji aveke aveke zeîf, aveke qels. Îmamê Taberî kitaba Mu'cemul Beyan fi Ehkamil Quran û kitaba Tarîx El-Rusul wel-Mulûk got Nemrûd mucadele bi Îbrahîmê Xelîl re kir. Qala elem tera ilellezî hacce Îbrahîme fî rabbih ku ma Xwedê heye tune ye. Zaten îro siqintiya misliman tê de ev e. Di vî welatî ev fikir bela bûye. Fikrê înkara Xwedê. Îyazû billah. Mihtacin ev pirsgirêka han alim ser bisekinin û di qelbê însana mumîna de îmanê qewîm bikin. Û mînber cihê munasib ji vê re ye. Got, Îbrahîm got, ku ma Xwedî heye, Îbrahîm got, Rabbî lezî yuhyî we yumît. Got, Xwedayê min însana sax dike û însana dimirînê. Nemrûd du însan anîn, yek kuşt û yek hişt. Û ez jî alemê dikuşim, ez jî alemê sax dikim. Îbrahîm aleyhisselam got, Innallahe ya'tî bişşemsî minel meşriq. Xwedî Teala tavê derdixe rojhilat, fe'tî biha minel mexrib. Tu mêrekî tu xwedakî her rojê ji rojava derxe. Febuhite ellezî kefer. Ma sekinî ew mirovê bêdîn û îman. Xwedî Teala Ezze we Cel çi şiyande ser Nemrûd gelî bira? Kermêşek şiyand. Û çi kermêş? Kermêşeke dibêjin kopal. Yeke nexweş. 400 salî xiste serê Nemrûd de bêjê wextê xwe dilebita bi sola serî wî dan sekinî. Ev Nemrûdê digot xwe ez Xwedê me. Ev Nemrûd kermêşekê ji eskerekî Xwedê Teala şiyand we ma ye'lemu cunûdu rabbike illa hu. Kes eskerê Xwedê nizanê. Xwedê Teala kare bi kermêşa me biqelîne. Îmamê Malik radiyallahu anhu Îmamê Malik Hakim şiyan da pey ku were pirsek ji te kim. Îmamê Malik hefza xwe ji serokê dewleta dikir, neçû têleka wan. Got naçin nav wan. Got mal dixwim naçin nav wan. Zalim in. Kî şiyan? Şagirtiyê xwe Îmamê Şafî şiyan, Şafî emrê 15 salî bû. Wextê hate cem hakim, cem serok, Gotiye tu kî got Şafî me şûna seyda ve hatima. Dixwest wî rezîl bike. Rabû vî qiralî gote vî melikî vî hakimî gote Şafî. Got Xwedî Teala çime kermêş çêkiriya? Çime Xwedî Teala kermêş çêkiriya? Lê binerin ehlê Xwedî Teala çawa ne? Bê çawa îman ji devê wa derdikeve? Got Xwedî Teala kermêş çêkiriye de însanê pozbilind û zalim bide erdê. Got çawa? Got ew kermêş diçe haşa ser tiştê pîs dênê. Tê ser serê te, ser çavê te, tu nikarê men'ayekê dirajê xwîna te jî dibê, tu nikarê xwîna xwe jê vegerînê. Tu karê vegerî, tu nikarî vegerînê gol ez nikarim. Xwedî Teala ev ayete ha got, Ve in yeslubuhumu'z-zubabu şey'a la yestenqidûhu minhu da'ufe't-talibu wel-metlûb. Kermêş qasî serê dirziyê xwînê ji wan bibe, nikarin wê xwînê vegerînin, ê ku xwîn birî zeîf e, ê xwîn jî hatî birin zeîf e. Qeweta însan wek qeweta kermêşê ye. Fir'ewn got Xwedayê we me, Ana Rabbukumul A'la. Xwedê Teala Ezze we Cel di a behrê de kuşt. Felemma edrekehul xeraq wextê kete ber mirinê û ji nû zanîbû Xwedî heq e û hesab heye û cewab heye û milayket dîtim çeva, Qale amentu en la îlahe îllellezî amenet bihî benû îsraîle we ene minel muslimîn. Ana min îman bi Xwedî anî Xwedî heye. Xwedî Teala çi birsivayî da? Al ana. Şimdî tu îmanê bimînê ya kafir, ya bê dîn, ya bê behwerî, ya qatil, ya heramxwer, ya zalim û zordar. Ana tu îmanê bimînê. Xwedî Teala Ezze we Cel îmanê ji wî însanî qebûl nake ku di ber mirinê de bê. Tu feyda wê îmanê tune ye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dawiya vê cumueta mubarek û ez hêvî dikim însan ji vê qelsbûna xwe li ber çavê xwe dînê ibret bigirê û însan heya wî ji Xweda hebe. Ê mezin Xweda ye. Ê ê mezin Xweda ye. Kes mezin tune ji Xwedî Teala pê ve. Pêxember wextê ku hate Mekke vekir. Û em dema pêxember ser qeweta xwe û dewleta îslamê ser piyê xwe ew kîlî bû. Got qedr û qîmet ketine me gihê û ne bi kêfa kafir û zalima ketine da. Pêxember wextê kete Mekehê da. Hûn zan çawa kete Mekehê da? Singa xwe hildabû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser hespa xwe ahalo kiribû. Heta şaşika wî ha ev zuaba, ev Dûvê emamê, dawiya emama wî gihabû serê hespê, hingî pêxember tirsa. Biner, pêxember wê dema ku qewîm îslam ser xwe, zeîfbûna xwe ji bîr nekir. Ya lawê Adem, tu zeîf î, nexweşî were te te bide erdê. Ji îro pê de heyata ji Xwedî Teala hebe. Heyata ji emelê te hebe. Heyata ji malê heram hebe. Heyata tu qelbê însana bişkênî heyata jî hebe. Xwe li kesî mezin neke. Weke berî xutbê me got, Xwedê Teala karê te bixê şûna wî însanê îçkevexwer de, karê wî îçkevexwer hedayet bikê têxê şûna te de bikê welî. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me btîla neke va musîbetê ha û Xwedê Teala musîbeta me nexê dînê me û Xwedê Teala li ummeta la îlahe îllallah wê rehmê Allahu Teala vê nexweşiyê vê nesaxiyê vê salginê rakê û bixê kefareta gunhê me. Amîn. Heya cumueke dî ez dua dikim ji Xwedê Teala li me we tevda werê rehmê. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله يا رسول الله والله te dîn gihande me, te nesîhet me kir, te cîhad riya Îslamê kir. Ya Resûlallah ti kêmaniya te û sehabiyê te nema. Ya Resûlallah Xwedê Teala bike em jî wê emaneta te gihandî me û emanetê me winda nekin. Ya Resûlallah Xwedê Teala qedr û qîmetê te hê jî mezin bike li cinneta xwe weke te ev dînê hana ke te gihande me. Ya Resûlallah em dua dikin ji Xwedê Teala vê saeta mubarek me şefaeta te mehrûm neke. Ehlê îmanê wesiyeta cara din nefsa xwe dikim wa teqwayiya Xwedê Teala heya we ji Xweda Ezze we Cel hebe. Innallaha ve melaiketeh yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر دعابكن قلي برا دعابكن أهل إيماني دعابكن خدي تعالى الموت في دور الرحمة بلكي خدي تعالى دعاء باشا قبول بكي نباشا بدي خاطري وان اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اسقنا غيثا مغيثا اللهم اسقنا غيثا مغيثا. Ya Rebî deriyê rehma xwe li ezman de me veke vê erdê bê baran nehêle ya Rebbel Alemîn. Va heywanê ker û lal bê baran nehêle ya Rebbel Alemîn. Va zarok û kal bê bê rehm û bereket nehêle ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî rehma te pir a, tu me ji vê rehmeha mehrûm neke ya Rebî. Allahumma esqîna geythen mughîtha ezben ğedeqen celcela ya Rebbel Alemîn. Allahumma esqîna el-geythe ve la tec'alna minel qanitîn. Me ji rehma xwe mehrûm neke ya Rebî. Bide xatirê va zarokan, bide xatirê va heywanan, bi xatirê va deşt û newalan ya Rebî. Vê erdaha ziwa nehêle ya Rebî. Em evdê te ne ya Rebî, tu Rebbê me yî ya Rebî. Em feqîr in tu zengîn î ya Reb. Em muhtac in tu Xwedayê me yî ya Reb. Ya Rebî eger em deriyê te nexin em ê li deriyê kî bixin ya Reb. Ya Reb eger tu duayê me qebûl nekî kî duayê me qebûl bike ya Reb. Ya Rebî rehme te ji me re çêtir ji rehma dê û bavê me ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî tu me efû bike ya Rebî. Tu li me were rehmê ya Rebbel Alemîn. Tu stara xwe li kêmaniyê me bike. Tu stara xwe li gunehê me bike. Em poşîman in ya Rebî. Em gunehkar û poşîman in ya Rebî. Ya Rebî vê cemaeta han destê we vala venegîrîne ya Rebî. Wa û zarokê we islah û efû bike ya Rebî. Rizqê we xêr û bereket û helal bike ya Rebî. Musîbeta min û wan nexe dînê me de ya Rebî. Hewza me şaşîtiyê û guman û şubheta bike ya Rebî. Ya Rebî sikratê mirinê ser me sivik bike. Ezabê qebrê ser me rake. Roja qiyametê hetka me nebe ya Rebî. Me şefaeta hebîbê xwe Muhammed Mustafa mehrûm neke ya Rebî. Dê û bavê me efû bike û bi rehma xwe şa bike. Ji ezabê cehenemê aza bike. Zarokê me ji riya şaşîtiyê xilas bike qurtar bike ya Rebî. Ya Rebî vê cumueta mubarek çi însanê mihtac ti haceta wî bi cî bîne, çi însanê neşa nesax nesaxiya wî ser wî rake, çi însanê deyndar deynê wî ser wî aza ke ya Rebî. Ya Rebî tu Xwedayê me yî, tu Seyîdê me yî, tu Hebîbê me yî, tu tu Oliyarê me yî, deriyê mihdera me yî ya Rebbel Alemîn. Ya Rebî me ji îmanê neşo ya Reb. Me ji îmanê neşo ya Reb, me ji îmanê neşo ya Reb, me ji îmanê mehrûm neke ya Reb. Ber mirinê de em bêjin la îlahe îllallah heye, em Muhammed Resulullah heye. آمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.